لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала боху Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ай, ийман диллина болуш болу нах, шу Делах кхера шу, боху Дала. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. ДегӀ хьожийла боху, кхана догӀур долуш денна ша хӀун хьалха даьккхина. واتقوا الله, шу Делах кхера шу, боху Дала. إن الله خبير بما تعملون. Баккъала а Дела, аша йина йолчул Ӏамал хууш ма ву шуна, кхана догӀур долчу къематдийнахь шуна аша динарг дӀадуьйцур долуш ма ву шуна. Дала вайга Шех кхера боху, амру до Дала вайга. Кхана догӀур долуш денна вайга шайша хӀун хьалха даьккхина хьажа а боху Дала. Дала вайга юха а боху: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болуш болу нах, اتقوا الله, шу Делах кхера шу, وكونوا, шу хила, боху Дала, مع الصادقين, бакълуьйш болчаьрца хила шу. Далла шайша йина йолчул чӀагӀо кхочушйина хила болчаьрца хила шу. И садикъинаш муьлш бара аьлча, уьш ийман диллина болчу нахах Дала хьахаьржина цӀена барш бара уьш. Далла шайша йина йолчул чӀагӀо кхочушъян Дала шайна гӀо а дина, Делан гергара берш бара уьш. Цаьрца цхьаьна хила, боху Дала. Устаз лацар. Иза хӀун ду техь? Оцу устаз лацаро беш болу пайда а хӀун бу техь, ца лацаро деш долу зе а хӀун ду техь аьлча, Дала Къуръан чохь ийман диллина болчу нахе амру деш ву-кх Дела, шу Делах кхера шу, боху Дала. Шайн чӀагӀо, шайша Далла тӀехь йина йолуш йолу чӀагӀо муьтӀахь хилла, Дела дукха а везна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дукха а везна, Дела реза волчу некъа тӀехь къа а хьегна, Дела реза волчу некъа тӀехь совца а севцна, и чӀагӀо кхочушйина хила болчаьрца цхьаьна хила, боху Дала. Юха а боху Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك, хьайн дегӀ сацаде ахь, хӀай пайхамар, مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي, оцу нахаца сацаде ахь хьайн дегӀ, Ӏуьйренашца а, суьйренашца а шайн Деле кхойкхуш. يريدون وجهه, шайша еш йолу Ӏамал Делан дуьхьа а лууш. Делан Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала деш долу амру, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уммате деш ду Дала. Юха а боху Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. واتبع, хьо тӀаьхьаваза, سبيل من أناب إلي, хьоьга вирзина хила волуш волчунна некъан тӀехь ваза хьо. Шен гергарчу нехан некъан тӀехь база шу, боху Дала. Иза хӀун дара тӀаккха? Делан гергарчу нахана тӀехь муха база беза аьлча, иза Делан гергара авлаъ шена устаз вина лацар дара иза. Оцу устазо и шен мурид кхиаво цо. Дала бохучун тӀехь, Элчано бохучун тӀехь, Ӏалайхиссалату вассалам, Дела реза волчу некъа тӀехь кхиаво цо иза. Имамул ГӀазаличо дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Ша инкарло йолуш вара олий дуьйцу цо тӀарикъат нахана. Оцу Дела вевзаш, Ӏарифинаш олуш хилла царех, Дела вевзаш хилла болчу нехан, церан макъамашна инкарло йолуш волуш вара ша. Юсупун Нисаж боху шен устазах ша кхетталц. Юсупун Нисаж бохуш волчу оцу шен устазах ша кхетчи, цо тӀедехкина цхьа белхаш дара шен. И белхаш беш ша а волуш, гӀенан кхоьлах Дала хаам бира шега. ХӀай Абу Хьамид, хьайх еш йолуш йолу инкарлонаш охьа а яхке, хьайх тӀелаьцна болуш болу и белхаш охьа а бахке, ша шен лаьтта букъа тӀехь, шена беза а безаш, ша веза а везаш, шен гергара хилла болуш болу, шен гергара хилла болуш болчу шен дикачу лайшца цхьаьна хила хьо. وهم الذين, и нах бу хьуна уьш, элира, باعوا الدارين, дуьне а, эхарт а, بحبي, ша везарах доьхкина хилла болу нах бу хьуна уьш. Дуьне а, эхарт а дӀа а теттина, ша везаш, севцина хилла болуш болу нах бу хьуна уьш. Дуьне а, эхарт а цара доьхкина бохучун маьӀна хӀун ду? Дуьне-м цара лоруш а ца хилла, дуьне цара лохуш а ца хилла, дуьне дитина а хилла уьш. Дуьненан даар, мерза даарш, мерза маларш, дуьненан синкъерамаш, дегӀе самукъадаккхар. Муьлххачу агӀор и хьанал далахь а, хьанал далахь а дуьненан марзонаш, хьанал йолуш йолу дуьненан марзонаш ехка а йихкина шайн догӀмашна. Оцу тайпана дуьнен чохь гатбелла хилла болуш болу нах бара уьш. Эхарт цара ша везарах доьхкира бохучун маьӀна хӀун ду? Уьш Дала жоьжахати чу бохуьйтур бохург дац иза. А царна Дала шайна кечйина ялсамане, ялсаманен чохь хаза хила йолуш йолу мулк ю царна кечйина Дала. Дуьне а, эхарт а дӀа а теттина, Дела везаш, кхин хӀумма а ца оьшуш, Дела везаш хила болу нах бу уьш. Оцу нахаца цхьаьна хила хьо аьлла Дала амру дира шега, олий дуьйцу имамул ГӀазалис. И имамул ГӀазали 5-гӀа бӀешар чохь пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматах хӀора бӀешар чохь цхьацца мужаддид, дин карладоккхуш цхьацца вогӀур ву аьлла дош ду цунна. ХӀора бӀешар чохь баьккхина хила болуш болу и баккхий имамаш, авлияаш, а царех хӀара хиллайтехь, хӀара хиллайтехь бохуш, къийсамехь хилла, шиша-кхоккха хилла уьш. Амма оцу 5-гӀа бӀешар чохь цхьана а дас къевсина а доцуш, Хьуджатул Ислам, бусулба дин далил ду-кх хьо. Бусулба дин карладоккхуш, элчан умматах, Ӏалайхиссалату вассалам, веана мужаддид ву-кх хьо аьлла, барт бина массара а сацийнарг Абу Хьамидул ГӀазали хилла. И Абу Хьамидул ГӀазали ву и къамел деш верг. Дела реза хуьлда цунна. Дала амру дира шега, боху цо, хьайн инкарлонаш ма е ахь. Баккъала а, ша цхьа боккха болх бо моьттуш, цхьа белхаш тӀе а лаьцна беш хилла иза, а царна инкарло а еш. И хьайн белхаш охьа а бахке, оцу шен гергарчаьрца цхьаьна хила хьо, цаьрца гергарло хила хьан, уьш беза а беза хьуна. Уьш хьуна ца безахь, церан гергара хьо ца хилахь, церан некъашна хьо тӀаьхьа ца вазахь, шена тӀе богӀуниг кхаьдда хьуна аьлла Дала гӀенах кхоьлах амру дира шена. Цул тӀаьхьа шен устазе Юсупу Нисаж бохуш хилла цунна устаз, Дела реза хуьлда цунна. Цуьнга дӀадийцира ша цхьа боккха болх байна-кх шена гӀенах, аьлча, вела къежира и Юсупу Нисаж. Вай белхашкахь эггара хьалха хьуна гучудар долуш долу хӀума дара хьуна иза, кхул тӀаьхьа кхин а Дала даккхий деш гойтур ду хьуна, элира цо. ТӀаккха дуьйцу оцу имамул ГӀазалис. وما يجب في حق سالك طريق الحق, бакъ хила болчу некъа чу воьлла хила волуш волчу бусулба стагана тӀехь важиб дерг, أن يكون له مرشد, цунна устаз хилар ду-кх. ومرب, и кхиош верг хилар ду-кх. ليدله على الطريق, цо и нисвийр волуш нийсачу новкъа. ويرفع عنه الأخلاق المذمومة, сийсаз хила долуш долу гӀиллакхаш цунна тӀера дӀа а ойбуш. ويضع مكانها, церан метте дилла а дуьллуш, الأخلاق المحمودة, хастаме хила долуш долу гӀиллакхаш. ومعنى التربية, цо и кхиавар бохучун маьӀна хӀун ду техьа аьлча? Иза أن يكون المربي كالزارع. И кхиош волуш волу устаз хилар ду-кх, боху цо, ялта дӀадийна, ялта кхиош волуш волчу стагах терра. Оцу ялта дӀадийна волуш волчу оцу стага, оцу шен ялтанна асар до цо, юкъе яьлла къух дӀайоккху цо, хьаладолуш долчу оцу ялтан новкъа долуш долу хӀума дӀадоккху цо, цу тӀе хи дуьллу цо, хьалакхиадо цо иза. Хьалакхуьу цунна иза. Ялта дӀадийча, и ялта кхио стаг везий техьа, я и ша тӀедолу техьа аьлча, и кхио стаг веза. Иза вайн массарна хууш ду. Аренца саго тергал а ца деш, тӀеболуш болуш болу стом латош болу хен, саго тергал иза ца бича, тӀеболуш хуьлу иза, ца болуш хуьлу иза. Стом латош хуьлу цо, ца латош хуьлу цо. Эггара хьалха цо иза латийча, стом мерза а ца хуьлу цунна. Сенал ю-кх вай юьйцург. Сенал кхио стаг веза. Цхьа пайда беш йолуш йолу, муьлхха а йолуш йолу хьайба, иза кхио стаг веза. Шен доьзал кхиа ца беш, хьайна ма тов кхиа аьлла ахь дӀахестача, хӀун хир ду цунах? Дин ца девзича цунна, гӀиллакхаш ца девзича цунна, нийса некъ цунна ца бевзича, дас-нанас цунна гӀиллакх, нийса некъ цунна дӀа ца хьехча, муха кхуьур ву иза? Оцу тайпана бакъ хила болуш болчу Делан новкъа чувелла хила волуш волу бусулба стагана и кхио цхьа Делан гергара верг веза. Иза хӀинца гучудаьлла а дац иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза волчу заман чохь дуьйна схьа хьадогӀуш ду иза. ХӀунда аьлча, لأن الله تعالى, лекха волчу Дала, أرسل الرسل عليهم الصلاة والسلام, вай Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу вале дуьйна схьа а, и дуьнен чу веанчул тӀаьхьа а. Иза дуьнен чу вале элчарчий бахкийтина Дала Ӏаламе, халкъашка. ليكونوا دليلا لهم, и элчарчий хила а хила, уьш нисбийр болуш. ويرشدوهم إلى الطريق المستقيم, оцу элчарчаша уьш нисбийр болуш, нийсачу хила болуш, нийса хила болуш новкъа. ТӀаккха элча вайтина Дала, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаламе вайтина иза Дала. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьненан цӀа чуьра эхартан цӀа чу хийцавелча, وقد جعل الخلفاء الراشدين نوابا عنه. Цунна тӀаьхьа богӀуш хила болуш болу цуьнан асхьабаш, цунна тӀаьхьа татбелла хила болуш болу, нис хила болуш болу цуьнан халифаташ, уьш бахкийтира Дала, оцу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьненан цӀа чуьра эхартан цӀа чу и хийцавелча, уьш бахкийтира Дала тӀаккха. ليدلوا الخلق إلى طريق الله. ليدلوا الخلق إلى طريق الله. Бахкийтира уьш Дала, Делан халкъ цара нисдан Делан новкъа. وهكذا إلى يوم القيامة. Иштта хир ду хьуна боху цо тӀаккха, къематде кхаччалц. فالسالك, Делан новкъа чувоьлларг, لا يستغني عن المرشد البتة. И кхиош волуш волу Дала шен гергара вина волуш волу Делан вели, Дала шена пурба а делла, кхин болуш болу бусулба нах Делан некъа тӀехь кхиабан пурба а делла хила волуш волу муршид воцуш мегар дац хьуна боху цо. И имамул ГӀазали ву и дуьйцуш верг. Имам Хьанбал кӀант Ахьмад, Дела реза хуьлда цунна, иштта оцу мазхӀаб дай, церан хиллай техьа аьлла устазаш, церан а ма хилла устазаш. Муха хилла техьа уьш аьлча? Оцу Хьанбал кӀант Ахьмад устаз хилла имам ШафиӀи. Имам ШафиӀи устаз хилла имам Малик. Имам Малик устаз хилла имам Абу Хьанифат. Дала къинхетам бойла царех. Оццул Дала беза бахкийтина боллушехь, имамул ГӀазаличо Хьуджатул Ислам ша воллушехь бусулба дин далил ду хьан аьлла, воллушехь хӀетте а устаз децира цо. Ӏабдуссалам кӀант Ӏиззуддин бохуш, воккха имам хилла иза, оцо устаз лецира. Оцу Делан гергарчех массеран устазаш хилла-кх церан. И устазаш муха хилла техьа аьлча, уьш муха хила безаш хиллера техьа аьлча, церан шайн бехкамаш хилла церан, шайн сипаташ хилла церан. Сипаташ. Делан хьазратера долуш долу сипат хила дезаш хилла цаьргахь, и хӀун дара аьлча, кӀеда-мерза хилар, шен бусулба вешан вон хӀума дӀахьулдар. Дела кӀеда-мерза ву иза, вай деш долуш долу къинош дӀахьулдеш ву иза, гечдеш ву Дела. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьазратера ши сипат хила дезаш хилла цаьргахь. ХӀун дара иза аьлча, ар-раъфат ва р-рахьмат, къинхетаме хилар, къинхетам чӀогӀа болуш хилар. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, цуьнан хьазратера ши сипат хуьлуш хилла цаьргахь. ХӀун дара иза аьлча, ас-сидкъ ва тасдикъ. Бакълер, бакъдолуш долу хӀума бакъдар. Ӏумар, Дела реза хила цунна, цуьнан хьазратера, цуьнан сипатех ши сипат хуьлуш хилла цаьргахь. ХӀун дара иза аьлча, ал-амру бил-маъруфи ван-нахью Ӏанил-мункари, дикачу хӀуманца амру дар, вочу хӀуманах нехь дар. Ӏусман, Дела реза хила цунна, цуьнан хьазратера ши сипат хуьлуш хилла цаьргахь, иза хӀун дара аьлча, ал-хьаяу, эхь хетар дара иза, ва таслиму, Далла муьтӀахь хилар дара иза. Ӏела, Дала юьхь-сий лойла цунна, цуьнан хьазратера ши сипат хуьлуш хилла цаьргахь, и хӀун дара аьлча, аз-зухду, суьпа хилар дара иза. Ал-атамму, тӀех кхоччуш хила долуш долу суьпалла яра иза. Ва шужаӀату, майра хилар дара иза. Бехкамаш боху церан тӀаккха. Уьш муха хиллера аьлча, церан бехкамаш: ан якуна салима садр Ӏалан-нас, дог маьрша долуш нахана тӀехь. Ан якуна кариман, сийлахь хилар дара иза. Иза тӀалабтаху аӀтак, ахь цаьргара цхьа хӀума лехча, хьуна цара дала а луш. Ва ан юхьибба ман асаа илайхи, шайна вон динарг дукха везар дара иза. Делан гергара нах, шайна цатам бинарг Деле воьхуш хилла цара. Шайн некъаш хедайнарг Деле воьхуш хилла цара. Цхьаберш Дала буллуш хилла царна, цхьаберш луш ца хилла царна Дала. ХӀунда аьлча Дела шен гергарчу нахаца ахьа мостагӀалла лацар боху, я ца езаш йолу забар йитча, оьгӀаз чӀогӀа воьдуш ву Дела. Ӏазап чӀогӀа дийр долуш ву Дела. Шен гергара нах безаш верг дукха беза Далла, шен гергара нах ца безаш верг ца веза Далла. ДиъазлогӀа, шен муридашкара гӀалато яьлча, оцу гӀалатонашкахь уьш нисбеш, уьш Деле боьхуш хилла цара. Ва ан якуна шайх халиян минал ахваъ, ва ан якуна за басиратин, ва ла якуна мугӀтарран. Дуьненан синкъерамашха веси а волуш, дуьненан синкъерамаш дӀатеттина а волуш, Дала хьабелла хилла болуш болчу сирлачу кхетаман да волуш, дуьненах, дуьненан марзонех Ӏехавелла а воцуш. Ан якуна Ӏалиман бил фараизи, Делан пержаш девзаш а волуш, Делан дин дозанаш девзаш а волуш, ва ан якуна Ӏарифан биллахи таӀала, лекха волуш волу Дела шена вевзаш а волуш, и Дела везаш а волуш, ва ан якуна хабиран би тараикъи тазкиятин нуфус, ووسائل تربيتها. ДегӀ цӀандеш долу некъаш хьехош волуш, уьш дуьйцуш волуш, Делан некъа тӀехь дегӀ кхиадеш долуш долу некъаш хьехош волуш. وأن يكون مأذونا بالإرشاد من شيخه. Шен устазо, ахь муридаш кхиабан мегар ду хьуна аьлла, шена делла пурба а долуш. Милла-милла а хуьлуш ца хилла устаз. Милла-милла а вац устаз. Дела гергара берш бохуш, Дела везаш берш бохуш. Дала Къуръан чохь бохуш хилча: بسم الله الرحمن الرحيم. واتبع سبيل من أناب إلي. Хьо тӀаьхьаваза хьо, шега вирзина хила волуш волчу некъан тӀаьхьаваза хьо бохуш хилча. Юха а Хизир пайхамар, Делан салам хийла цунна, Дала ладуни Ӏилма делла стаг хилла иза. Пайхамар вуй техьа, авлияъ вуй техьа бохуш, нехан хилла къийсамаш бу, цхьаболчара авлияъ ву а баьхна, цхьаболчара пайхамар ву а баьхна. Амма дукхах болчара пайхамар ву аьлла саца а дина иза. Делан салам хийла цунна. Муса пайхамар, Делан салам хийла цунна, хутба дешуш волуш, цхьана жуьгтичо хьала а гӀаьттина, хьуна хаа дика я тхуна хаа дика аьлча, шена хаа дика элира Мусас, Делан салам хийла цунна. Эццехь Дала бехк баьккхира цуьнга. Хьол дикох хууш болу лайш бу хьуна шен. Калимуллахь, Делаца къамеле волуш Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша воллушехь, Дала шега Таврат делла, Ӏилма делла ша воллушехь, хӀетте а куралла ца еш, Деле пурба дийхира цо: «Везан Дела, оцу ахь вуьйцуш волуш волчу оцу хьан дикачу лайн тӀе нисвехьа ша, цуьнгара пайда хьаэцайтахьа шега». Къуръан чохь дуьйцу иза Дала. Дала билгало а йина, цуьнца ирс оьцуш хила волуш волу, цу заман чохь цунна тӀаьхьаваьзна лела хила волуш волу ЮшаӀ-пайхамар, Делан салам хийла цунна, цунна пайхамаралла даллалц хилла иза, цул тӀаьхьа пайхамаралла делла цунна. И шиъ цхьаьна а волуш волавелира иза. Дала шайшинна йолуш йолчу билгалонна тӀекхаьчча, цхьана гӀайре тӀехь, цхьана боккхачу тӀулгах букъ тӀехь тоьхна Ӏаш, кӀайн духар а доьхна Ӏаш, цхьана миска стагана тӀеӀоттавелира и шиъ. «Ассаламу Ӏалайкум», – аьлла, салам делира цаьршимма. Муса-пайхамаро салам делира, Делан салам хийла цунна. «Ва Ӏалайкумуссалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу». Делера салам-маршалла хьуна а хуьлу, Делера беркат, къинхетам а хуьлу хьуна, хӀай бану Исраилан пайхамар, аьлла, цо салам хьаийцира. Хьуна сенах хиира ша бану Исраилан пайхамар вуй, элира Мусас. Хьо кхуза хьахьажийначу Дала дийцира шега, элира цо. Эццехь ма йоккха сийлалла яра боху Муса-пайхамаро гучуяьккхинарг, Делан салам хийла цунна. Элира цо, Дала Къуръан чохь боху иза, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим, Муса-пайхамарс элира аьлла: «هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا». Ша тӀаьхьаваза мегар дарий хьуна, ахь шена Ӏамор долуш, Дала хьайна Ӏамийначунах, рушдан, нисваларехьара? Ма доккха хӀума ду ойла йича. Муса-пайхамар, Делан салам хийла цунна, калимуллахӀ хилла иза, Дала шега Таврат делла хилла иза, хӀетте а нисваларехьара. Хьуна тӀаьхьаваза мегар дарий ша, ахь шена Ӏама а дийр долуш, Дала хьуна Ӏамийначунах, аьлла-кх цо цунна. Кхин мел доккха далил хила деза устаз лаца везаш хилар, Къуръан чохь Дала хьабохуш хилча. Шега вирзина волуш волчу некъа тӀаьхьаваза бохуш хилча Дала: «ХӀай ийман диллина болуш болу нах, шу Делах кхера, шайн чӀагӀонаш кхочуш а йина, шен гергарчу нахаца цхьаьна хила шу», бохуш хилча. ХӀай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн дегӀ сацаде ахь Ӏуьйренашца, суьйренашца, Деле а кхойкхуш, шега бирзина хила болчу шен дикачу лайшца хьайн дегӀ сацаде ахь бохуш хилча Дала. Делан элчанга бохуш дерг вайга бохуш ду иза. Кхин мел доккха далил хила деза устаз лаца везаш хилар. Устаз лацар парз ду-кх. Делан новкъа чу бевлла хила болуш болчу нахана устаз лацар парз ду-кх. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаш нисбеш, уьш кхиабеш хьавеана иза. цул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа баьхкина болуш болу, цунна хулафаур-рашидун олуш хилла болуш болу, и элчан гергара хилла болуш болу асхьабаш, шайна тӀаьхьа богӀуш берш нисбеш хьабаьхкина уьш, уьш кхиабеш хьабаьхкина уьш. Царна тӀаьхьа богӀуш хилла берш, шайна тӀаьхьа богӀуш нисбеш кхиабеш хьабаьхкина уьш. Вай гуш даьккхина дац иза устаз лацар. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь дуьйна схьа шайна тӀаьхьа богӀуш берш, хьалха богӀуш Делан гергарчара нисбеш, кхиабеш, Делан новкъа уьш нисбеш, уьш тоабеш хьабаьхкина-кх уьш. Тахана хӀара зама тӀекхаччалц. И Делан гергара нах вайгара хӀума а оьшуш бац уьш. И Делан гергара нах Дала вайх къинхетам беш бахкийтина уьш. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена дукха веза дела. ГӀиллакхаш даккхий хилла церан. Белхаш баккхий хилла церан. Сийлаллаш яккхий хилла церан. Муха хилла те аьлча, вай тохара вийца волийна хилла волуш волу Увайсул Къарни, Дела реза хуьлда цунна. И Увайсул Къарни хайру табиӀин, эхь болчарах дикох верг ву шуна аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дикох верг ву шуна иза аьлла-кх цо. Ӏелиге, Ӏумаре, Дела реза хуьлда цаьршинна, шайшиъ цунна тӀе нисвелча, шайшинна гечдар дехийта уьш аьлла-кх цо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчанна чӀогӀа дукха везаш хилла-кх иза. Хьайян кӀант ХӀарам бохуш волчо дуьйцу, и Увайсул Къарни вуьйцу хезча, и лехира ша олий дуьйцу цо. И лахира ша цхьана дийнахь, иштта Куфате кхаьчна ша волуш, цхьана хин йистехь волуш ша ламаз оьцуш. Иштта вуьйцу хазарехь цуьнан сипаташка тера сипаташ дохуш. Кхаккхана духарш а долуш, цхьа миска стаг вайра шена, цунах тера хийтира шена иза. Ша салам делира цуьнга, салам дерзира цо. Дала къинхетам бойла хьох, хӀай Увайс, Дала къинош гечдойла хьан, Дала къинхетам бойла хьох аьлла, элира ша цуьнга. Муха ву хьо аьлла. Цул тӀаьхьа, ша цуьнга иза аьллачул тӀаьхьа, легашка хорам хӀоьттира шега, велхар хьаладеара шена, хӀара ву хӀара аьлла. Эццехь вилхира ша, иза а вилхира тӀаккха. Шегара салам дерза а дина, «Ва анта хьайякаллахӀ», Дала лерам бойла хьан. «Я ХӀарам, Хьайян кӀант ХӀарам», аьлла, цӀа бӀаьрг гина а воцуш волу, цунна ден цӀе а яьккхина, цунна шен цӀе а яьккхина, Дала лерам бойла хьан аьлла, хьуна муха хиира ша Увайсул Къарни вуйла? Хьан нисвира хьо шена тӀе? Аьлла, элира цо шега. Элира ша, Дала нисвина ша, элира. Ткъа элира цо, ла илахӀа иллаллахӀ, элира цо. Къуръан аят дешира цо, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Субхьана раббина. Сан Делан цӀа воккху ас. Вайн Делан цӀа воккху вай, шех там мел боцучу хӀуманах. Вай Далла тасбихь доккху вай. «Ин кана ваӀду раббина ламафӀулан», и Делан чӀагӀо кхоччуш хилира-кх, йина хилира-кх и чӀагӀо, аьлла, и аят дешира цо. ТӀаккха ша хаьттира цуьнга, хьуна муха хиира, шен цӀе муха хиира хьуна, шен ден цӀе муха хиира хьуна. ТӀаккха шолгӀа Къуръан аят дешира цо, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим, «Наббааниял Ӏалимул хабир». Дерриг а хууш, дерриг а хаза а хезаш, кхана къематдийнахь вай мел лелийнарг вайна дуьйцур долуш волчу Дала дийцира-кх шега, бохуш долу и Къуръан аят дешира цо. «Ӏарафат рухьи рухьака», элира цо, шен син хьан са девзира-кх. «Хьина калламат нафси нафсак». Вайшинна догӀмаш къамел дан доладелча, шен син хьан са девзира, элира цо. «Иннамал муъминина яӀрифу баӀзухум баӀзан». Бусулба нах вовшийн бевзаш бу хьуна, элира цо. «Ва ятахьаббуна би рухьиллахӀ». Делан дуьхьа вовшийн дукха безаш бу хьуна, Делан дуьхьа вовшийн дукха безаш бу хьуна, элира цо. Дала вовшийн дукха безийтарца. وإن لم يلتقوا, уьш вовшах кхеташ бацахь а. Уьш вовшах къийсина балахь а. ТӀаккха элира цо, шена дийцинера, элира, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и гина ма вац шена, цунна тӀе ца кхиира ша, цунна цхьаьна хилар ца нисделира шен. بأبي وأمي, шен да-нана ма хиъна хийла цунна. ХӀетте а и гина къонахий гинера шена. ولست أحب أن أفتح على نفسي هذا الباب. Ша дезаш вац хьуна, элира цо, дуьненан сийлаллий, дуьненан воккхаллий гӀаравалар неӀ шен дегӀан тӀехь еллар дезаш вац хьуна ша. Делан элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадийцина хьуна шена, элира цо. ТӀаккха элира ша, цхьа весет дехьа шена: فإني أحبك في الله, баккъал Делан дуьхьа хьо дукха везаш ву-кх ша, аьлла. ТӀаккха шен куьг хьа а лаьцна, Къуръан аят дийшира цо. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, элира цо. قال ربي, сан Дала боху-кх, сайн Делан дош бакъдо-кх ас, аьлла, цул тӀаьхьа дӀадийшира цо: بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. Стигланаш, латтанаш ма ца кхоьллина оха, боху Дала. Оцу стигланаш, латтанаш юккъехь дерг ма ца кхоьллина оха, ловш ма ца кхоьллина оха, бегашина ма ца кхоьллина оха. وما خلقناهما إلا بالحق. Уьш кхоьллина ма дац хьуна, бакъонца бен кхоьллина ма дац хьуна оха, аьлла, и Къуръан аят дешна, велхар деара цунна тӀаккха. Велхар чӀагӀделира цунна тӀаккха. ТӀаккха элира цо: Ша хӀинца весет дийр ду хьоьга, элира. يا ابن حيان, хӀай Хьайян кӀант, مات أبوك حيان, Хьайян бохуш волу хьан да велла хьуна. ويوشك أن تموت أنت, хьо а дукха ца Ӏаш лийр ву хьуна, элира цо. فإما إلى الجنة, я ялсамане гӀур ву хьо, я ялсамане баха беза вай, وإما إلى النار, я жоьжахати баха беза вай, элира. Дала лардойла вай жоьжахатех. ومات أبوك آدم, Адам, вай да Адам пайхамар, Делан салам хийла цунна, велла хьуна, элира цо. وماتت أمك حواء, Хьава елла хьуна, элира цо. يا ابن حيان. مات نوح نبي الله, Делан пайхамар волуш волу Нохь дӀаваьлла хьуна, элира цо. ومات إبراهيم خليل الله, Делан доттагӀа хилла волуш волу ИбрахӀим дӀаваьлла хьуна, элира цо. ومات موسى نجي الله, Дала ПирӀавнах хьалхаваьккхина хилла волуш волу Муса дӀаваьлла хьуна, элира цо. ومات داود خليفة الرحمن, къинхетаме хилла волуш Дала лаьтта букъа тӀехь паччахь вина вайтина хилла волуш волу, пайхамарал, паччахьал ши дарж цхьаьна делла хилла волуш волу Дауд дӀаваьлла хьуна, элира цо. ومات محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чуьра дӀаваьлла хьуна, элира цо. ومات أبو بكر رضي الله تعالى عنه, Дела реза хила цунна, Абу Бакр дӀаваьлла хьуна, элира цо. ومات عمر الفاروق رضي الله عنه, Ӏумар, Дела реза хила цунна, иза а дӀаваьлла хьуна, элира. Ша элира тӀаккха: Ӏумар-м дийна ву хьуна, элира ша. Делахь а шега хаам бина хьуна, и дукха ца Ӏаш дӀавер волуш ву хьуна, элира цо. ХӀара ду хьуна шен весет, элира цо. Вай дала дезаш ду хьуна, элира цо. ТӀаккха доӀин ши куьг хьаллаьцна, доӀа дира цо. ХӀокху Ибн Хьайян Делан дуьхьа ша дукха веза боху кхо, везан Дела, кхана догӀу долуш къематдийнахь шена хӀара виц ма балайталахь, элира цо. Везан Дела, кхунна дуьне а тоделахь, кхунна эхарт а тоделахь, элира цо. Иштта хилла-кх и Делан гергара нах, иштта хилла-кх оцу Делан гергарчийн гӀиллакхаш. Дала мукъалахь, вайна Дала беллачу кхетамехь, церан гӀиллакхаш юха а дуьйцур ду-кх вай. والحمد لله رب العالمين.